Driemo ndi woyimba amene wagwedeza ndi nyimbo zake zingapo mchaka chino chokha mziko muno. Atatulutsa nyimbo yake ya weniweni kumayambiriro a chaka chino, iyeyu sanasiyire pomwepo koma nkuzatulutsanso nyimbo ina yotchedwa Compensation mwezi wa Julayi mchaka cha 2022. Nyimboyi yomwe anajambulanso kanema wake woyamba posatira kuti anthu ena ankamunena kuti ndi woyimba yemwe watchuka mziko muno koma ndi wopanda video ina iliyonse. Video iyi itatuluka inaonedwa ndi anthu ambiri ndipo mwezi umodzi wokha anthu opitirira 400,000 anali atayionera kudzera pa YouTube. Anthu sanakwanisidwe ndi nyimboyi. Driemo watulutsanso nyimbo ina yotchedwa Mojo yomwenso anatulutsira limodzi ndi video. Pamene video iyi inkatuluka pa siku limodzi inaonedwa ndi anthu opitirira 100,000 patangodusa just siku limodzi chitulutsire ni nyimboyi. Funso nkumati kodi Driemo ndi ndani? Zina lenileni la Driemo ndi Sharif Phiri. Iyeyu anabadwa mchaka cha 1998 mboma la chigawo chapakati la Nkhotakota. Iyeyu ndi chifukwa chake mu nyimbo zake zambiri amazitchula kuti Kakaland Boy, kusonyeza kuti iye ndi wochokera ku Nkhotakota komwene anthu akumenekoko amazitchula kuti ndi kaka. Makaka anthu aku Nkhotakota amenewo. Iyeyu analemba mayeso ake a MCE pa skulu ina yotchedwa Nkhotakota College mchaka cha 2017. Analembanso mayeso ake pa Madisi Secondary School mboma la Dowa. Pakadali pano amakhala mboma la Ntchisi komwe bambo ake ndi mphunzitsi wamkulu wa skulu ya Ntchisi Secondary School. Atalemba mayeso ake a MCE adapeza mwayi wokachita maphunziro ku skulu ya Ukachenjede ndipo amaphunzira ku Livingstonia imene ili University of Livingstonia yomwe ili mboma la Lumphi komwe akupanga maphunziro ake otchedwa Public Health. Ndipo ali mchaka chachitatu. Kuyambira pa 23 Oktoba mchaka cha 2021, Driemo wakhala pansi pa kampani yotchedwa Van Gogh Entertainment ngati omuyang'anira pa mayimbidwe ake. Ndikhonza kunena kuti iyeyu waziwika ku mtundu wa Malawi mu nthawi yomwe wakhala kuthandizidwa m'mayimbidwe ake ndi Van Gogh Entertainment yomwe panopa ndi omwe mwini wake ndi Chikomboso Awali yemwe ena amamutchula kuti Van Gogh. Iyeyu ndi amene ankayang'anira oyimba wina wotchedwa kuti Leslie ndipo panopa ndi okhazikika m'mayimbidwe ake. Pano mgwirizano wawo ndi Leslie unatha pomwe anamuthandiza kufikira pamene Leslie ali panopa. Asanayambe kukhala pansi pa Van Gogh Entertainment, Driemo anatulutsapo nyimbo zingapo mu extended playlist kapena imene matchedwa kuti EP yotchedwa Love Letter yomwe muli nyimbo zingapo zabwino zotchakuka bwino komanso zoyimbidwa mwaluso monga No Insurance, Mawa, Nzanga ndi zina zingapo. EP imeneyi inapangidwa promote ndi Van Gogh mukuyikidwa pa ma streaming platform monga Boomplay. Pa Boomplay nyimbo zake za Driemo panopa zamveredwa mopitirira 2 million. Mwezi wa June manager wake Van Gogh analengeza pa tsamba lake la Facebook kuti kuti nyimbo za Driemo zomwe zinayikidwa pa Boomplay zaonedwa ndi anthu opitirira 1 million. Ndipo nyimbo ina yomwe inali yoyamba kutulutsa ali pansi pa iyeyu yotchedwa Weniweni inafika pa number 4 pa Boomplay. Pamene oyimba ena monga KUK anthu omwe amayimba mawanthetemya amakhala kuti anayambira kukwaya kumene ndi yakutchalichi komene amapemphera, Driemo sanayambire kukwaya ngati ena momwe amachitira popeza iyeyu ndi wachipembedzo cha Chisilamu. Bambo ake pa nthawi ina akuti samagwirizana nazo za mayimbidwe ake a Driemoyo ndipo amamulesa kuti asiyiretu. Kuti amati yankhola kuti ankamulesa kuti asiyiretu kuyimbako. Koma patadusa nthawi anavomereza popeza kuti anaona kuti mwana wawo amayimba nyimbo zomwe zimapereka chiyembekezo ku gulu la anthu ambiri mziko muno ndi mayiko ena ngati Zambia mongotchula mayiko ochepa chabe. Izizi ndi malingana ndi kuyankhula kwake kunena kuti bambo ake anayamba kuvomereza zoyimba zakezi pambuyo amasusana nazo
iye amati bambo akewa ankamulesa kamba kuti nthawi zambiri oyimba kuno ku Malawi amaganizidwa kuti ndi achamba ena amowa, ndiye makolo ake sankafuna kumanenedwa kuti mwana wawo ndi olowerera. Kwa iyeyo akutinso makolo akewa ankamuwuzanso kuti izi azipanga ndipo zina zimene zili zachikunja azisiya, ndipo amayenera kuwamvera popeza iwowa ndi makolo ake. Ngakhale izi zili chomwechi, koma pali maripoti ena omwe amaonesa kuti mpaka panopa bambo ake ndi Driemo sizigwirizana kwenikweni pokhuzana ndi zake za mayimbidwezi, popeza paja pa chikhalidwe cha Chisilamu samagwirizana ndi kuyimba kugwiritsa ntchito zing'wenyeng'wenye kapena kuti madrums. Izitu ndikamba kuti bambo ake a Driemo ndi ashehe ku chipembedzo cha Chisilamu, ndipo amadziwa kwambiri malemba komanso ziphunzitso za Chisilamu. Koma iyeyu Driemo amakakamirabe kuti nyimbo zakezi sizachamba komanso sizosokoneza popeza zimapereka chiyembekezo kwa anthu ambiri, ndipo iye palibe vuto pa izizi. Amakonda kuyankhula kuti kanthawi kenakake anawuzidwapo ndi anthu angapo kunena kuti nyimbo zake zimawapasa chiyembekezo ndi chilimbikiso, moti wina anamuwuzanso kamba ka nyengo zomwe ankakumana nazo anapanga chiganizo choti aziphe. Atangomvera nyimbo yake ya mawa basitu anasunthika mtima nkusiya malingaliro ake oyipawa ofuna kuzipha. Driemo amati ichi ndicho cholinga cha nyimbo zake, chopereka uphungu ndi chiyembekezo kwa anthu osweka mitima. Iye amatinso Chisilamu chimafuna anthu awongoke, kotero iye ndi nyimbo zake amaziona kuti zimasuntha miyoyo ya anthu. Driemo anayamba kuyimba mchaka cha 2016 pamene ankasatira nyimbo za anthu otchuka monga ngati gwamba m'mavariety show. Kenako anayamba kumapita ku mastudio nkumakajambula nyimbo zomwe anthu ena ankayamba kuzikonda mwa apo ndi apo. Pachiyambi akuti vuto lalikulu linali zachuma, popeza kuti kunali kuvuta kuti apeze ndalama zokwanira kukajambulira kwa producer kuti kukampasa producer kuti amujambulire nyimbo zake. Vuto linali lakuti ankapereka nyimbo kwa ma DJ otchuka kuti amusewerere nyimbo zake zimma wireless, komano sankamusewerera chifukwa chakuti onsewo ankakana kuti Driemo sanali oyimba wotchuka. Mchaka cha 2017 iyeyu anayamba kuyimba nkagulu kenaka kotchedwa G4's Empire kamene kanali kakunkhotakota komwe gululi kanali kakunkhotakota komweko. Mugululi ngati panali munthu amene sankalemekezedwa komanso ankaoneka ngati munthu opanda chiyembekezo kuti azafika nazo patali zoyimbayimba, adali Driemo. Poziwa kuti amanyozeka kuti alibe luso, anayesera kulimbikira kufika pano. Atasamukira mboma la Ntchisi sanasiyire pa njira mayimbidwe akewa, ndipo pofika mchaka cha 2018 anayamba kuyimba payekha posadalira gulu la G4's Empire lija. Ku Ntchisi nkumene adakumana ndi azinzake awiri omwe amujambulira nyimbo zake mpaka panopa, iwo ndi Fat Nyanda komanso TikTok. Ndipo mu nyimbo zake zonse mumamveka mawu kuti Nyanda Merit kapena kuti kapenanso mumamveka mawu aja amati TikTok on the board. Mukanthawi kenakake atafunsidwa za uyimba omwe amamusangalasa ndipo ndi akunja kwa dziko lino, Driemo anayankha kuti amasangalasidwa ndi mayimbidwe a Kiss Daniel wa mdziko la Nigeria komanso Pompi wa mdziko la Zambia. Iyeyu amasimikiza kuti kuwakonda oyimba awiriwa kunampangisa kuti azitha kuyimba nyimbo zomwe amayimba panopazi. Iye amakonda kuyimba chamba chake cha R&B komanso Afro, ndipo ichi ndi chifukwa chake amayimba chamba cha Afro ndi R&B. Kunoko ku Malawi, Driemo amasangalasidwa ndi oyimba ambiri omwe wakula kuamvera ngati Gwamba, KK Senti, kungotchulambo oyimba ochepa chabe. Kupatula kuimba, Driemo ndi munthu wochita zisuzo amene amatchula kuti actor, moti wakhalapo akupanga madrama nthawi yambiri imene akakhala kuti sali kupanga za nyimbo komanso nthawi anali ku secondary school. Kuzera mupikisano yotchedwa Atem, Driemo amathanso kusewera masewero a volleyball, ndipo izi ndi zina zomwe amachita khala kuti sakulemba nyimbo. Mchaka chino chikuoneka kuti Driemo ndi chake, popeza kuti nyimbo zambiri zimene zikumalira m'mawayilesi komanso m'malo osiyanasiyana amene mumamvekera nyimbo mukukhala nyimbo za Driemo. Zina langa ndine Sam,
mavita. Ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Ndine ma videos ambiri pa YouTube. Mutachita chisankho kuchita check kuonerako ma videos awiri kapenanso nkubwereza video iyi ndikuioneranso kawiri. Chikhonza kukhala chinthu chopambana kwambiri. Please muchite like komanso muchite comment. Mukhoza kuchita comment chine chonse chimene mukuona kuti chikonzedwe. Please koposaposa muchite subscribe. Bye.